بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح الموعود. Malfuzat, manga kabtangan mulia dayn ha Hazrat Masih Maud iban Imam Mahdi alayhi salam. Amu in jiyajanji' in pagdatung niya sin Nabi tarmulia Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam akhir jaman. In dan hikadawhat sin kasuchian, amuna in pagpatindug sin sambahayang. Ampa in labi afdal pangasubu, bang biyadiin hikadawhat sin manga ni'mat, ha pangasubu ini, Tuhan niya in nagdihil jajawaban kaniya. Ha parman niya, واستعينوا بالصبر والصلاة. Hati niya, pangayu' kamu tulung tabang pa Tuhan sin kasabar iban sin pagduwaa. Unu baha' in pagiyanun salat? Amuna in sambahayang hitukbal pa Tuhan sin bunnal pagpatikupu' sin ruhani iban sampurna' pag-isbat ha kasuchihan niya, ha kapudjihan niya, ha kamuliyahan niya, sarta' lamuran sin kusug sin baya' niya, amuin bat supaya madawhat niya in kaampunan sin Tuhan. Iban agaran salawat tudju pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na, bang mu hitindug in sambahayang, ayaw kamu mabiya' sin tau awam, amuin piyatubtub niyu sadja in ginhawa-baran niyu ha paghapal sin kabtangan kiyawajib dayn ha bahasa Arab yan. Sabab karna' in sambahayang iban in istighfar sin kamatauran manusiya' ha guwa' sadja. Wayruun kasabunnalan niya ha lawm. Apabila kaw timindug na mawn pa sambahayang, ayaw kaw mabiya' sin manga sila tau awam, amuin magpajukup sadja sin babasahan wajib dayn ha bahasa Arab yan. Dugaing dayn han, in manga duwaa kabakan ha lawm sin Al-Qur'anul Karim, in yan kalam sin Tuhan. Iban in manga duwaa kabakan ta ha lawm sin hadis, in yan kabtangan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Batbata in pangayu' mu pa Tuhan yan ha bahasa mu. Ihlas kaagi sin pagpatikupu' mu. Panginduwaa kaw ha bahasa mu. Batbata in pangayu' mu pa Tuhan yan ha bahasa mu tuud. Ihlas kaagi sin pagpatikupu' amuin makadihil bakas amuin in di' na maig ha lawm sin pag-akkal. Yaun ha lawm sin sambahayang in ubat bang awn dumatung manga haramala'. Wayruun pangirab-ngirab mu bang unu adlaw in dumatung mawn kaymu, in awn hikatapuk mu ha waktu yan. Na hangkan na, ha wala' pa similak in adlaw, pagsambahayang kaw ha waktu pa waktu. Niyatun mu in adlaw yan, adlaw ipu' sin barakat iban kasannyangan.